No yog lub 4 hlis ntuj vas thib 19 na, 2020 na. No tau ob peb hnub no kuv cov tshuaj qaib no yuav tuaj kaus no kuv muab cheeb li no na, cheeb tawm no saib puas tuaj kaus. Hmo twg yuav los tes kuv mam muab vov na. Sab kawg li na, hnub no sab tiag tiag li os. Kuv niam thiab tais Mim peb muab cov nplooj qhuav no yawm tas coj mus hliv tso tim kuv cov no na. Rau qhov kuv cov no av nqig tag, tsab no peb rau qhuv ua xwb sis mas av nqig tag na. Ces xyoo no peb yawm nplooj qhuav no. Mim, teb Foom los. Ces cov no puv tas xwb. Yog ib tag kis cov no sab kawg li na. Cov no nplooj qhuav yuav muab laij. Sab kawg li, lub laub tom no yog lub kuv laub. Kuv niam yog tus yaum ces kuv yog tus cab ces Mim yog tus kho na. Mim yog tus kho kom zoo zoo nkauj. Mim kho tas Mim rov qab muab kuv cov dos cog tag no lawm. Ces saib na, coj nej mus saib kuv niam yawm av nrad, sab kuv niam kawg lawm. Nyob hauv tsev sab tag ces npaj no ho tuaj mus ua teb, tuaj mus ev av na. Peb kom lawv thauj av tuaj rau peb kis kawg na. Txog pliag os, txog nrad tso na. Ces kuv niam yog tus hliv av kuv. Kuv niam peb nyob nyob sab tag ces npaj no peb ho yuav ua hauj lwm ces hnub no ua sab tiag tiag, ib chim mas yog kab tias pw tsis tau. Tsis hais tias mas mam ua xwb, thaum nyob mas nyob, tab sis thaum ua mas sab kawg. Peb pawg av no peb yuav yog luag luag 200 dollar na, 190 na. Teb chaws no peb tseem yuav av tib si, nej peb sib txeeb av. Tib neeg tseem peb sib txeeb av teb chaws, tej av no lawv muag xwb pub tsis tau dau lawm. Kuv laub niam, thaij kuv los. Tuav los ces thaij lawm pem xwb kuv twb tso lawm. Ho yuav kuv tes los av li. Tuav los pem, thaij lawm pem xwb kuv twb laub. Puas pom? Tsis yog na, koj tsis thaij li ko na, koj thaij no. Tuav no. No ci ci kuv, kuv tsis pom tsuav. Tsis nej pom. Yog tsis laub, laub av, ntshaw av ces laub av no mus lawm puag pem no. Npiaj tsev puv sab nraum no tag, haj tseem tsis txaus tseem laub av.